ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Kita diberikan kesempatan untuk hidup sehingga pada malam ini, dan mudah-mudahan kita semua akan sampai ke bulan Ramadan yang akan datang tidak lama lagi. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita lihat, mungkin ada di kalangan saudara mara kita, kawan kita, jiran-jiran kita, dahulu telah pun meninggalkan kita. Lebih-lebih lagi sebelum ini, Covid kan, semasa ada wabak Covid tu, ramai, mungkin ada lah. Kalau macam saya sendiri, pengalaman saya sendiri, ya ada di tempat kami, di taman kami itu ada yang meninggal dunia kerana Covid. Ada juga yang bukan kerana Covid. Jadi artinya tidak ada lagi lah bulan Ramadan buat mereka. Tapi kita ni yang beberapa hari lagi menunggu ni pun tiada siapa yang dapat jamin sama ada kita sampai atau tidak. Mudah-mudahan kita akan sampai ke bulan Ramadan yang dinanti-nantikan oleh semua orang Islam dan orang yang beriman. InsyaAllah pada hari ini, pada malam ini, saya akan berkongsi ceramah yang bertajuk kemuliaan Ramadan, ataupun yang berkaitan dengan bulan Ramadan sebagai ulang kaji. Sebagai ulang kaji lah. Kerana kita ini Ramadan setahun sekali. Kalau raya 2 tahun sekali. Betul tak? Itu raya tahunan. Kalau raya mingguan, hari Jumaat tu hari raya lah. Kan, raya tu artinya solat 2 khutbah. Solat 2 rakaat ditambah dengan 2 khutbah. Jadi setiap Jumaat kita raya. Ada juga yang berbentuk tidak menentu, seperti sembahyang gerhana pun ada 2 khutbah. Kalau ada berlaku gerhana, maka kita pun bukanlah maksudnya berhari raya seperti hari raya puasa, berbeza sedikitlah. Okay? Yang pentingnya bulan Ramadan itu sendiri. Ya, kalau kita di tempat kita mungkin belum lagi masuk Ramadan, terdengar sudah lagu-lagu dendangan hari raya. Artinya orang mau Ramadan itu cepat saja pergi. Tapi orang yang beriman, kita contohi para sahabat Nabi, 6 bulan sebelum masuk Ramadan mereka sudah mula berdoa, berharap, ya Allah, abalighna Ramadan, sampaikanlah kami ke bulan Ramadan. 6 bulan sebelum masuk bulan Ramadan mereka sudah mula berdoa, memperbanyakkan doa, meminta agar disampaikan ke bulan Ramadan. Kerana bulan Ramadan adalah bulan yang penuh keberkatan. Tahun lepas sudah berlalu Ramadan. Kalau dihitung-hitung, dikira-kira berapa sahaja amal kebaikan yang telah kita lakukan.
yang sepatutnya bulan Ramadan lebih baik dari bulan-bulan yang lain, boleh jadi sama saja. Bezanya tiada makan je. Mungkin kegiatan lain, kalau yang suka main game sama juga. Ramadan pun game juga. Kalau yang suka main Facebook, Ramadan pun masih Facebook juga. Kalau yang suka tonton YouTube, Ramadan pun itu juga. Satu Nabi SAW menyatakan, kam min sa'imin, berapa ramai orang yang berpuasa, namun dia tidak mendapatkan apa-apa, illa ju'ul wal atash, melainkan hanya lapar dan dahaga. Jadi kita usaha, azamlah, kali ini kalau boleh tidaklah seperti Ramadan yang lalu, lebih baik lagi. Kalau sebelum ini kita berhasrat mau mengkhatamkan Al-Quran, tapi tidak dapat juga, kali ini usaha supaya dapat kita khatamkan Al-Quran di bulan Ramadan. Khatam Al-Quran ini sebenarnya bukanlah disuruh setahun sekali, bulan Ramadan saja. Rasulullah SAW menyarankan, menggalakkan, maksudnya hukumnya sunat, kita mengkhatamkan Al-Quran setiap 7 hari. Dalam masa 7 hari, seminggu lah. Seminggu sekali kalau boleh. Kalau para ulama ya memang itu lazimnya mereka. Bahkan di bulan Ramadan dikatakan, Imam Abu Hanifah kalau tidak silap saya, dia khatam Quran dalam 1 rakaat. Salat malam tu, tarawihnya tu, salat sendirian lah. 1 rakaat jadi solat, terus khatam Quran. Dikatakan, wallahu alam lah, sama ada benar atau tidak, tapi tidak mustahil. Dengan kadar bacaan yang laju. Kalau kita baca perlahan-lahan, Al-Baqarah itu saja sudah 2 jam. Kan itu yang kita tengok. Kan coba kita download bacaan surah Al-Baqarah, tengok berapa jam. Al-Baqarah dari ayat 1 sampai habis, yang dibaca oleh rakaman para qari dari Mekah, Masjidil Haram, seperti Syekh Al-Ghamidi, siapa lagi, Syekh Sudais. Kurang lebih lah tu 2 jam lebih. Itu surah paling panjang, 2 jam lebih, surah Al-Baqarah. Itu bacaan dia bagus, laju. Kalau bacaan kita tersangkut-sangkut lagi, kan, mana lagi batuk, baca 1 muka surat, okey lagi. Muka surat kedua, mula sudah batuk. Lama-lama, muka surat ketiga, boleh sudah. Kan. Jadi, mudah-mudahan kita tahun ini kita dapat lebih baik lagi. Tapi bukanlah bermakna kita mau terus sejak kulun, kan. Maksudnya sedikit-sedikit. Kita diajarkan supaya melatih diri itu dari awal Ramadan kita sedikit. Yang lebih baiknya di awal startingnya perlahan-lahan. Bukannya awal-awal lagi pecut. Coba kita lari 100 meter ataupun 400 meter. Ada orang kan dia perlahan-lahan dulu, tapi ada orang yang dia terlampau, tidak sabar mau menang. Awal lagi starting dia laju, paling menang. Tapi nanti lepas 200 meter, 300 meter dia makin ke belakang, penat sudah. Betul tak tidak? Maka demikian kita dalam bulan Ramadan ini. Di awal Ramadan nanti sikit-sikit. Ini semangat. Tengok, malam pertama di bulan Ramadan biasa masjid penuh. Betul tak tidak? Nanti 10 akhir Ramadan atau malam raya tidak ada sudah orang. Tinggal 1 saf ataupun tidak sampai pun. Berapa orang saja jamaah, yang lain semua sudah sudah hari raya. Di shopping mall mencari Lailatul Qadar. Okey. Ini muhasabah lah. Sama-sama. Saya cakap ni kadang-kadang terkena batang hidung saya sendiri. Kan? Kita berusaha mau, tapi kadang-kadang terbabas juga. Terlajak juga. Tidak dapat juga. Ya, macam mana? Belum beli baju contohnya, kan. Belum ini itu kuih raya lah, apalah macam-macam. Jadi mau terpaksa keluar juga. Setelah paling bagus awal-awal nih, prepare awal-awal. 10 terakhir nanti kalau boleh kita sudah
bersedia untuk memperbanyakkan amal ibadah. Kita pergi ke bulan Ramadan. Kenapa bulan Ramadan ini dikatakan sebagai bulan yang mulia? Pertama, kerana Ramadan adalah merupakan bulan Al-Quran. Ramadan adalah merupakan bulan Al-Quran. Allah berfirman, "Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan." Bulan Ramadan yang mana diturunkan padanya Al-Quran. Yang mana Al-Quran itu memberi petunjuk kepada manusia serta memberikan penjelasan mana petunjuk, mana pembeza. Al-Furqan. Huda ni petunjuk, ini hidayah. Al-Furqan ini pembeza, mana baik, mana yang jahat, mana yang benar, mana yang salah. Itulah fungsi Al-Quran. Bila Al-Quran turun? Pada bulan Ramadan. Kalau lebih tepat lagi, spesifik lagi, turun pada 17 Ramadan. Itu ayat yang pertama. Surah apa? Surah Al-Alaq. Turun kepada Nabi Muhammad ketika Nabi Muhammad berada di Gua Hira. Itu ayat yang pertama. Adapun Al-Quran secara keseluruhan, kerana Quran ini diturunkan dengan dua cara. Satu sekaligus, yang kedua secara beransur-ansur, sedikit-sedikit selama 23 tahun. Okay, selama 23 tahun. Yang turun sekaligus dari Allah ke Baitul Izzah. Lalu baru malaikat Jibril mengambilnya dari Baitul Izzah, kemudian membawanya kepada Nabi Muhammad mengikut peristiwa. Jadi contohnya 17 Ramadan turun peristiwa pertama, yakni wahyu pertama. Tapi Al-Quran yang turun sekaligus, yaitulah pada malam Lailatul Qadar. Yang kita baca, "Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar." Sesungguhnya kami menurunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Okay? Pada malam Lailatul Qadar. Yang kedua, bulan Ramadan adalah merupakan penghapus dosa, ghufranud dzunub. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shama Ramadan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Sesiapa yang berpuasa di bulan Ramadan dengan penuh keimanan dan mengharapkan pahala dari Allah, maka Allah akan ampunkan dosa-dosanya yang lalu. Okay? Syaratnya dua. Pertama, dengan keimanan. Orang itu beriman. Maksudnya dia orang yang beriman dengan Allah, beriman, ringkasnya beriman dengan rukun iman. Okay? Kemudian beriman juga maksudnya beriman dengan amalan ataupun ibadah yang diwajibkan, solat, puasa, zakat dan haji. Termasuklah salah satunya puasa. Dia beriman. Kalau orang tu puasa tapi dia tidak beriman pun dengan kewajiban puasa, maka amalannya tidak diterima sama sekali. Yang kedua syaratnya ihtisab. Awahtisaban, maksudnya mengharapkan pahala. Sebagian orang kata, kalau beramal ibadah tidak boleh mengharapkan pahala. Jadi apa gunanya hadis-hadis Nabi yang memberitahu tentang pahala yang berlipat ganda? Amalan sekian-sekian, pahalanya sekian-sekian. Amalan sekian-sekian, amalan dia punya pahalanya sekian-sekian. Tujuannya apa? Untuk memberi motivasi, untuk memberi semangat kepada kita. Maka boleh kita mengharapkan pahala. Syaratnya pahala tu kita harapkan hanya dari Allah, bukan mengharapkan pahala dari selain Allah. Okey? Kalau mengharapkan pahala dari selain Allah, itu syirik. Mengharapkan pahala hanya dari Allah, itulah tauhid. Kerana hanya Allah saja yang memberikan pahala, tiada selain Allah. Okey? Itu yang kedua. Artinya orang yang berpuasa dengan penuh keimanan di bulan Ramadan, kemudian mengharapkan pahala, maka apa yang dia akan dapatkan? Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allah ampunkan dosa-dosanya yang telah lalu. Okey, kita ni manusia banyak dosa. Okey, syukur dengan kehadiran Ramadan, syaitan tiada, betul tidak? Maka maksiat kurang.
Salah satu di antara kenapa manusia ini banyak buat maksiat, karena perut kenyang, maka macam-macam dia nafsu kan. Sudah kenyang perut, dia mau buat dosa lain lagi. Orang yang lapar karena mau buat maksiat pun tidak ada. Dalam satu hadis Nabi, kata Nabi, ya ma'asyarus syabab, wahai para pemuda, orang-orang muda, man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj. Siapa di kalangan kamu yang sudah mampu berkahwin, hendaklah kawin. Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Kerana sesungguhnya dengan berkahwin akan dapat menundukkan pandangan, menjaga pandangan dan menjaga kemaluan, kehormatan. Fa in lam yastati, jika dia belum mampu berkahwin, apa kata Nabi? Fa alaihi bis-shaum, hendaklah dia berpuasa. Fa innahu lahu wija, kerana dengan berpuasa akan memutuskan syahwatnya. Orang yang lapar dia nafsu pun kurang, tidak ada selera. Mau buat apa? Hendaklah lapar, mau tidur aja kerjanya. Atau itu orang biasa, tapi orang yang beriman bukan tidur, tapi dia hidupkan dengan keadaan lapar, dia bermujahadah, tetap melakukan amal ibadah. Memang ada sebagian hadis yang menyatakan tidur bagi orang yang berpuasa itu ibadah. Tapi sebagian ulama yang saya belajar dahulu, sebagian ulama kata hadis itu hadis yang dhaif. Hadis itu tidaklah berapa kuat. Boleh juga kita amalkan. Asal kita tidak i'tikadlah betul-betul tidur aja. Tidur berapa saja pun pahala dia. Kan? Tidur, kalau niat kita tidur supaya ada tenaga, dapat bangun di tengah malam untuk beribadah. Iya betul. Tidur kita tuh ibadah. Macam qailulah. Tahu qailulah? Qailulah tidur sedikit di waktu tengah hari. Tujuannya apa? Supaya dapat tenaga, dapat bangun tengah malam, dapat beribadah kepada Allah. Maka tidur yang sekejap itu ibadah. Yang membezakannya adalah niat. Kemudian yang ke-1, 2, 3, yang ketiga. Istijabatud du'a wal 'itqu minan nar. Yang ketiga, bulan Ramadan adalah bulan di mana doa dikabulkan serta dilepaskan daripada api neraka. Dalam hadis yang diriwayatkan dari Jabir, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi fi kulli yawmin wa lailatin utaqa'u minan nar fi syahri Ramadan. Sesungguhnya Allah memiliki pada setiap hari dan malam di mana seseorang akan dibebaskan dari api neraka pada bulan Ramadan. Jadi setiap bulan Ramadan ada hari-hari yang ada orang yang dibebaskan dari api neraka. Syukur alhamdulillah. Ada bulan Ramadan ada orang yang mungkin dia ini pasti masuk neraka, tapi kerana bulan Ramadan datang dia bersungguh-sungguh mengamalkan ataupun beribadah di bulan Ramadan, akhirnya dia termasuk di kalangan orang yang terhapus segala dosanya sehingga dia dibebaskan dari api neraka. Kemudian kata Nabi, wa inna likulli muslimin da'watun yad'u biha fayustajabulah. Dan bagi setiap orang Islam itu ada doa yang mana dengan dia berdoa Allah kabulkan doanya. Waktu bila? Pada bulan Ramadan. Ini istimewanya. Kan? Kalau bulan-bulan lain mungkin kita doa makbul juga. Cuma kadang-kala usaha kita tidak cukup. Atau Allah lebih tahu apa yang kita perlukan. Kadang-kadang kita perlu, tapi Allah tahu. Kalau Allah berikan kita sekian-sekian, mungkin kita akan menjadi contohnya jadi lupa diri kah, ataupun kita dapat sesuatu lalu kita pun meninggalkan apa yang lebih baik dari itu. Maka Allah berikan sesuatu yang lebih baik lagi yang kita pun tidak tahu. Allah sejak lebih mengetahui, kerana Allah Maha Mencipta, Allah yang menciptakan kita, maka Dia lebih tahu apa yang kita perlukan. Seorang ibu, dia tahu apa yang anak dia perlukan. Anaknya tidak mau dengar. Disuruh jangan mandi sungai, dia mau juga, siap apa itu mandi sungai.
Disuruh jangan main api, dia main api, seronok. Padahal dia tidak tahu apa di sebaliknya. Boleh jadi ketika dia bermain, mungkin terjadinya kecelakaan. Wal'iyadzubillah, tiada siapa yang tahu. Itu anak, dia tidak pikirannya pikiran pendek. Ibunya lebih tahu. Itu seorang ibu terhadap anak. Bagaimana Allah yang mencipta kita, dia lebih tahu apa yang kita perlukan. Kadang-kadang kita pun doa, ya Allah, kenapa saya tidak dapat lagi? Bagilah. Jangan begitu. Adabnya kita berdoa, pasti Allah akan tunaikan. Cuma kalau Allah tidak tunaikan, kita kena yakin bahwa boleh jadi Allah tangguhkan, sehingga waktu tertentu yang lebih tepat untuk Allah berikan. Pasti Allah akan berikan juga suatu masanya. Atau mungkin Allah ganti dengan sesuatu yang lebih baik dari itu. Oke? Maka doa di bulan Ramadan ni, mungkin dengan datangnya bulan Ramadan kita doa, akhirnya dapat. Kadang-kadang ada orang berdoa, lalu dia berusaha dan dia pasrah, dia serah kepada Allah segala urusannya, akhirnya Allah berikan. Banyak orang yang datang bulan Ramadan, dia berusaha berdoa, akhirnya tercapai. Tidak perlulah saya cerita sebab kisah itu sangat banyak. Setiap orang ada pengalamannya masing-masing yang berbeza-beza. Yang keempat, yang keempat, apa dia kelebihan bulan Ramadan? Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yubashiru ashabahu. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan kabar gembira kepada para sahabatnya. Yaqul, baginda bersabda, qad ja'akum syahrun Ramadan, syahrun mubarak. Kata Nabi, sesungguhnya telah datang kepada kamu bulan Ramadan, yaitu bulan yang penuh keberkatan. Nabi bagi tahu. Kan? Jadi kita macam sekarang ni lah, tidak lama lagi masuk bulan Ramadan, kita suka, kita beritahu orang. Bukannya tapuk-tapuk, relax dulu, jangan dulu pikir Ramadan. Tidak, kita bagi tahu supaya kita dapat bersiap sedia, ready untuk menyambut kedatangan bulan Ramadan. Kita kalau datang orang terhormat, orang ternama, contohnya baru-baru ini, tahun lepas kan? Tahun lepas kan? Atau tahun ini? Lupa sudah. Agung kan datang, kita pun bersedia, kan? Prepare, sungguh-sungguh sambut dengan penuh gembira lagi, orang yang terhormat. Ini bulan Ramadan yang adalah bulan yang penuh dengan keberkatan. Maka bagaimana kita sambut? Sambut dengan penuh kehormatan juga. Ya memang dia bukan orang kan, tapi dia datang macam ada. Saya pernah terlihat poster pesta Ramadan. Di Kota Belud saya pernah tenang pesta Ramadan. Buat baguslah poster dia tu. Dia begitu, dia macam seolah-olah ada apa? Macam ada jom heboh begitulah. Apa dia punya apa dia bilang, apa yang istimewanya, dia beritahu, tapi sebenarnya tentang bulan Ramadan. Macam orang nampak, oh ada sini datang artis sekian-sekian, hari datang sini ada sambutan bertuah sekian-sekian, orang pun mau datang. Yang ini dia buat poster tu tentang Ramadan, supaya kita pun datang. Jadi kemana lagi kita mau datang? Kalau kita tinggal di taman ini, maka ke masjid, ke surau inilah kita datang untuk hidupkan Ramadan. Di malam hari kita datang tarawih di mana? Sudah tentu kita turun sini, maka kita ramai-ramaikan, kan? Kita penuhkan surau ini untuk beramal ibadah. Jangan malam sajalah. Siang hari kalau ada waktu terlapang, tidak ada kerja, maka kita datang solat 5 waktu di masjid. Kan? Jangan malam saja penuh, solat 5 waktu masih sedikit. Kita berangan-angan mengalahkan Yahudi, kan orang kata. Tapi subuh pun masih sedikit, masih kalah lagi. Itulah yang ada sebagian tempat, macam di tempat kami pun ada juga buat perjuang subuh. Mereka buat subuh seperti Jumaat. Alhamdulillah 2 kali pernah kena buat. Cuma yang pertama kali je betul-betul ramai. Kali kedua tu kurang sudah. Artinya kita masih lemah lagi. Boleh dibuat, digalakkan, tapi janganlah masa satu saja. Tujuannya dibuat tu supaya berterusan. Kita boleh buat hari ini, kenapa tidak besok kita boleh buat?
Kan? Jadi demikian Ramadan nih, kita nanti masuk bulan Ramadan, kita atur masa kita sedikit-sedikit supaya dan membiasakan diri, biasakan supaya kita tidak rasa berat. Orang yang beriman dia akan rasa kelazatan dalam beribadah. Bila dia beribadah dia rasa seronok, dekat. Bahkan ada satu hadis Nabi mengatakan solat itu adalah rehat. Orang yang beriman dia solat, dia beribadah, dia rasa seronok. Kan? Sampai dikisahkan ada sahabat Nabi yang ditombak, bukan tombak, dipanah kakinya oleh musuh. Maka mau buka tu sakit, zaman tu belum ada bius. Maka dikatakan beliau minta dicabutnya panah tu ketika dia sedang solat. Dia solat dulu. Jadi dia betul-betul rasa kemanisan dalam solat tu, enaknya, sedapnya. Dia solat tu sehingga dia lupa yang kakinya tu sedang luka. Sahabat lain tarik, cabut. Kalau kita tidak boleh lah, teriak sudah. Zaman sekarang ada bius, senang lah bawa pergi hospital. Itu zaman tu tidak ada. Maka mereka gunakan kaedah mereka sendiri. Kalau kita mungkin tidak mampu, sebab kita solat pun jarang-jarang, tidak rasa kemanisan. Bahkan ada yang mau cepat saja habis. Kalau imam baca panjang, mulalah kita lambat ya. Padahal semakin lama solat tu, semakin kita rasa seronok, kerana semakin lama kita bercakap dengan Allah. Betul tak tidak? Kalau kita mana yang paling sekejap, situlah kita pergi. Kalau di Indonesia tu 20 rakaat 7 minit, bayangkan. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Terlampau laju. Bayangkan 7 menit saja 20 rakaat. Itu di Indonesia ada kan, viral kan? Siapa pernah tengok? Pernah kan? Nanti adalah nih, baru-baru nanti masuk nih, akan datang nih, ada lagi tuh video. Siap ditemu ramah lagi imam di sana, dia bilang ini tradisi kami di sini, dengan penuh bangganya. Padahal salat tanpa tamaknina hukumnya tidak sah. Tamaknina itu apa? Berhenti seketika, sekadar membaca satu tasbih, Subhan Rabbiyal A'la atau Subhan Rabbiyal Azim, sekadar satu kali baca. Itu kadar dia. Kalau Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, cuma baca pun dah sempat. Kan? Al-Fatihah dia pula sambung-sambung, tidak ada panjang pendeknya. Okay? Baik. Belum habis lagi. Kata Nabi, "Qad ja'akum syahrul Ramadan syahrun mubarakun. Kataballahu 'alaikum siyamahu." Allah memfardukan kepada kamu puasa. Fihi tuftahu abwabul jannah. Pada bulan Ramadan pintu-pintu syurga dibuka. Kelebihannya. Wa tughalliqu fihi abwabul jahim. Manakala pintu neraka jahim, neraka ditutup. Pada bulan Ramadan ini rahmat Allah. Bulan Ramadan Allah buka, semakin ramai orang yang akan tercatat menjadi penghuni syurga. Manakala penghuni neraka akan dikurangkan. Kan? Bulan Ramadan ditutup pintu, tiada orang yang akan dicatat menjadi penghuni neraka di bulan Ramadan. Yang dicatat sebagai penghuni syurga semakin bertambah banyak. Apalagi orang yang meninggal di bulan Ramadan. Waktu di bulan Ramadan, bulan yang mulia, meninggal lagi di Masjidil Haram atau di Masjidil Nabawi, di tempat yang mulia. Itulah tempat yang diidam-idamkan. Kalau boleh, semua orang mau begitu, kan? Tapi tidak semua orang mampu. Tapi kita boleh bercita-cita, ataupun cita-cita tinggi, yaitu mati syahid. Tapi memang macam mana mau mati syahid? Tidak pergi berperang pun sini je. Mau pergi Palestin dah dapat, kan? Susah. Zaman kita telah dikuasai oleh orang-orang Yahudi ataupun orang-orang kufar menguasai. Cuma umat Islam tetap akan terus ada. Kata Nabi, la tazalu ta'ifatun min ummati, umatku akan terus menerus ada. Zahirina 'alal haq, mereka tetap terus ada di atas kebenaran. Sekelompok, kata Nabi, ta'ifah, maksudnya ada
sebilangan orang Islam nih, mereka ni akan tetap terus ada di atas jalan kebenaran. La yadurruhum man khadalahum wala man khalafahum. Tidak memberi mudarat orang yang menyelisih mereka, orang yang menentang mereka. Mereka tiada apa-apa. Tidak ada apa-apa kesan pun. Mereka tetap terus di atas kebenaran. Hatta yatiya amrullah, sampai hari kiamat. Wa hum ala dzalik, mereka tetap di atas jalan yang lurus itu. Okay. Sebagian ulama kata maksudnya ni adalah para ulama ataupun orang Islam yang mengikuti jalan ahli sunnah wal jamaah. Maka insyaAllah mudah-mudahan dia akan terus menerus berada di atas jalan tersebut. Okay. Wa tughallu fihi syayatin. Pada bulan Ramadan para syaitan dibelenggu. Syaitan-syaitan ni diikat. Ada ulama yang kata syaitan yang diikat ni syaitan-syaitan yang besar. Seperti siapa? Kalau tidak silap saya, Imam At-Tabari ataupun Imam Al-Qurtubi, antara dua itulah. Ada dalam tafsirnya, ditafsirkan sebagian ulama mengatakan yang dibelenggu, diikat, dipenjarakan adalah syaitan yang besar. Adapun syaitan yang kecil-kecil masih ada. Sebetulnya tidak heran bulan Ramadan kita kata tiada pun syaitan tapi orang masih maksiat. Ada. Sebab setiap kita ada qarin, betul tidak? Qarin ni apa? Jin ataupun jin jahat. Itulah syaitan yang sentiasa mendampingi kita, sentiasa membisikkan kejahatan. Kata Nabi, kecuali aku sesungguhnya qarin aku telah muslim. Maka dia mengajak kepada kebaikan. Kita bukan nabi. Maka jin kita, qarin yang berada di sisi kita adalah qarin yang kafir. Jin yang kafir itulah syaitan. Kerana syaitan ini ada dua, minal jinnati wan nas. Ada syaitan dari kalangan jin, ada syaitan dari kalangan manusia. Syaitan dari kalangan jin itulah syaitan yang sebenar. Adapun syaitan dari kalangan manusia yaitu manusia yang berperangai seperti syaitan. Dia mengajak kepada kejahatan, bawa orang, hasut orang, buat jahat. Maka samalah dia dengan syaitan. Okey? Wa fihi lailatun khairum min alfi syahr. Di antara kebaikan dalam satu hadis ni saja Nabi sudah sebut banyak kelebihan bulan Ramadan. Di bulan Ramadan ada satu malam yang lebih baik dari 1000 bulan. Apa dia? Malam Lailatul Qadar. Man hurima khairaha faqad hurim. Sesiapa yang terhalangi dari mendapatkan kebaikan pada bulan Ramadan, maka sesungguhnya dia terhalangi dari mendapatkan kebaikan. Okay? Maka jangan kita terhalang, jangan kita menjadi orang yang diharamkan mendapatkan kebaikan. Mudah-mudahan kita dapat kebaikan. Usaha, kita berusaha bersungguh-sungguh. Mana yang amalan-amalan ataupun apalagi dosa yang biasa kita lakukan, maka tinggalkan. Mudah-mudahan kita keluar dari bulan Ramadan, kita keluar sebagai orang yang sudah terbiasa meninggalkan perbuatan maksiat dan terus melakukan amalan kebaikan. Ini bulan melatih diri kita. Kalau mau tunggu bulan lain dah jadi, bulan inilah bulan untuk membiasakan. Isyak sudah. Jadi macam mana? Okey, jadi saya buat kesimpulannya. Kesimpulannya, Ramadan bulan kemuliaan yang mana dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan berbagai macam kebaikan yang ada padanya, keberkatan, sehingga jangan kita lepaskan peluang untuk sama-sama kita merebut pahala yang disediakan. Kemudian kita melatih diri kita supaya menjadi lebih baik lagi. Para ulama kata Ramadan ni satu madrasah. Kita harapkan anak kita masuk madrasah, keluar dari madrasah menjadi orang yang baik. Maka kita masuk bulan Ramadan, kita harapkan keluar saja dari bulan Ramadan kita menjadi orang yang baik. Tidak pun 100%, kurang-kurangnya ada perubahan daripada sebelum ini. Tapi jangan pula bila datang saja, habis saja bulan Ramadan, sama jadi seperti bulan-bulan yang sebelum Ramadan juga. Maksudnya segala kejahatan yang dia buat sebelum ini, dia masih buat, masih ulangi juga. Maka tak jadi. Dan ada orang yang Ramadan
Datang bulan Ramadan dia dapat berhenti merokok. Tapi ini yang susah nih. Dia jadikan bulan Ramadan dia azam supaya dia meninggalkan rokok. Akhirnya alhamdulillah habis bulan Ramadan dia betul-betul boleh meninggalkan rokok. Ini satu contoh. Itu saya bagi contoh. Ada banyak lagi contoh-contoh yang lain. Kan? Karena rokok ni ialah kita semua orang tahu membahayakan kesihatan. Bahkan dalam agama juga dalam fatwa para ulama telah diputuskan sebagai haram hukumnya. Walaupun kita tahu ulama dulu-dulu masih kata makruh. Tapi kita zaman sekarang ulama semua sudah kata haram, tapi masih juga kita bilang ulama dulu. Kan? Sebab apa ulama sekarang kata haram tu sebab setelah mereka kaji. Sudah dikaji apa semua. Tapi mau cakap senang, mau berhenti itu susah, betul tidak? Saya ni cakap senang, tapi kalau saya kena pada orang yang kena, belum tentu saya pun dapat pun. Jadi kita jangan pandang rendah pada orang lain. Kita doakan sama-sama ada kebaikan yang dia dapatkan, dia dapat berubah, kita pun tidaklah lebih baik dari orang lain, sama saja. Kita semua manusia. Mungkin hari ini kita di atas, besok kita di bawah. Kita mungkin hari ini baik, tidak tahu besok lusa jadi orang jahat pula. Wallahiyazubillah, tiada siapa yang tahu. Sebab itu kita perlu istiqamah. Hidayah tu Allah pegang. Kalau Allah tarik hidayah, maka habislah kita. Jadi itu saja sekian ceramah berkenaan kemuliaan Ramadan. Untuk sebagai pengisian lah sebelum kita menyambut kedatangan bulan Ramadan pada malam ini. Yang baik datang dari Allah, yang lemah dari saya sendiri. Saya memohon maaf sekiranya ada kekurangan, kesilapan dalam penyampaian saya. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.